Autoridade lokál suku Bidau Santa Ana lamenta ho projetu konstrusaun muru protesaun iha Bidau Santa Ana, tanba kompañia finaliza tarde. Xefe suku Bidau Santa Ana hato'o lamentasaun ne'e tanba tuir kontratu kompañia ho governu, durasaun tempu fulan 3 de'it, maibé besik ona tinan ida mós projetu ne'e seidauk finaliza. Relasiona ho situasaun ne'e, xefe suku Bidau Santa Ana husu ba Ministériu Obras Públikas atu fó atensaun ba kompañia ne'ebé kaer obra ne'e, nune'e labele abandona projetu ne'e hodi finaliza lalais. Relasiona ho atividade projetu ne'ebé mak agora daudaun la'o hela iha arredores suku Bidau Santa Ana ninian, komesa husi ponte, agora daudaun ponte ida-ne'e, to'o iha ponte Mofelu ninian, antes atu bá to'o ponte Mofelu nian. Atividade ne'e kompañia refere mai halo konfirmasaun ho ha'u iha tinan 2024. Iha tinan 2024, iha se la sala iha fulan Marsu ou Abríl ida. Tanba iha momentu ne'e iha tempu bailoron. Entaun sira duni hakarak dehan fulan 3 tenke remata antes udan mai. Mas no fim, na realidade, la tuir saida mak sira mai ko'alia mai ami. 2024, agora tama tan tiha 2025 mós, atividade ne'e la'o hela nafatin. Sira-nia atividade ne'e, momentu sira mai hatete katak sira aumenta de'it bronze, 150, 150, hasa'e tan ba leten. Iha momentu ne'ebá atu hatete de'it katak sira hasoru problema barak. Ha'u bele hatete katak kompañia ne'e la iha kbiit kapasidade finanseiru. Tanba saida mak ha'u dehan sira la iha kbiit kapasidade finanseiru? Sira durante ne'e ha'u hanesan autoridade lokál, ha'u rezolve hela de'it problema sira ida-ne'ebá dala haat entre traballadores ho kompañia. Kompañia ne'e konstrui projetu muru protesaun ne'e hahú iha tinan 2024, maibé to'o agora seidauk finaliza obra ne'e. Tuir observasaun GMN daudaun ne'e projetu ne'e balun finaliza ona, maibé iha área balun paradu hela. Abraão Amaral, GMN.